o le fontaga muamua lenei o le tatou vaiaso e faatau ai nai le atinā fatoaga vamatua le pasifika le talimālo le tatou atunuu o le fontaga muamua lanei o loo faatinoā tinaʻe i le tutauniu o le a tatu whaalongo o le tauliniu o le laau o le ola. E lena o tātou o lo tauliniu o le laau o le ola, ongo le tele o lo nao ngā. E lena o i le tau mafa. Ai au ngā fo i isi i tū. E whapena fo i la i isi atunu. O le fontanga la ni, o le whaatasi mai ai. E lena o sui mai atunu o Pasifika. A o lo awai e fo i a scientisi. Ia ma e o lo lava le loa ma to mai wharaputonga e tonu Pasifika wharaputonga lalang. E o mai e whatatano ai so se mea lava. E whatatau le atina e o le niu. Ia e pe o le saunoanga o le pe o nei forsanga o mai atu. E tusa o 5% o niu o Pasifika o paonga. O matutua ma o le o toe telefo ia ni niu o lo mo mai ai. A le maketi o le niu, pe o le tūle i le sua upopo. Ia maisi o loa e whainga ngau sia mai le niu po le popo. Walu i lunga. O le atina e o le niu le Pasifika. Walu i lalo. Ona e 5% o niu umai tu tonu Pasifika. Ko paonga. E o lo tuai le tūlei o mtanga ruenga. Pe o tātou. I le toe toina. E le nau tātou la, whapena fo i maisi motu o le Pasifika. Tele ale au ngā o le niu, pe fo i tele a isi fo le sange whaatino nei. E au ngā fo i niu le tūtau soi fo maloloina. O lo ia atunu o lo o ave se whamtalanga i whapea o le sua ue mo mai le niu e le lei. Ia atonu mam tau te mamlama le tūle. O na o atunu uia o lo iei company te tele. O lo ngau sia le sua uma isi la au tō. Pe o le sanga, ia maisi, ia pe o le mafuanga na o le fontanga ne. O tala whea ngai fo i le mua o le fontanga ne a matai le tatou whatau eino le atina o Pasifika, o Pasifika. I tonu Pasifika. Ona o le la o le ola. Ia e mo le toe whaafitai fo i whalaputonga tonu tato Pasifika ma lalanga. Ia e mese fo i sui mai isi atunu. O whaatasi mai. Wau i e swallow pule ai. Ma shea ai lato mamlama. Malu i tau fo mo lato. Awa e pe o le thi mo o tato vai aso. O le whaamarosi o whainga paana. O ma foi vai teimi e alu ale tatunu ia ai anga lua fatas ia mo foi manui o le tuai nga niu lava e matua nga lava le tatu tunu o le tatu niu o mi le samoto o le fontanga la le mo ia o la foi tata no ai le fatama ia o manuai niu ia e tele lava le fala u loa o ai le si tuai nga manuai niu le o i temi nei. O le ola vea isi atunu o Pasifika, ai mese le tūle i Solomona, a Vanuatu, Papua New Guinea. Ma i fo i malesi siama, e ta o le Pokia Syndrome. O le a whaina i a Papua New Guinea. O le whonu la le e fo i niau wala. E pui e atunu ui e le o mawai. O le manua e niu le temine a tatou. E mo i o lea wa whahina i tatou niu. Ai e rei tai lava lana malos. E lo lisi manu ai niu lawa ia. O le ngaluenga la lo whaatino le tatou mtanga ngaluenga. Ma soani mai scientisi ia tatou. Ni a wala iau nei o mai la lisi tua inga manu ai niu la. Ia e mese le siama le o le Pokia syndrome le wala vea ia Papua New Guinea. I le tū lava ia o ni a wala poni mai la au. I le wala lea tau whai tato mtanga luenga e control le manuai niu. E rau whaunganga ni vai la au. E whai tete fo le tūna. Ona e a whaina le sio manga. A me se sio manga o palpala ma tato ere. O tuina metotia le whaunga. E whaunga i fo isi siama pe o le lenga malvai rusi.
e mawhaina tapeina le manuai niu. Ia o le nau tainga ia matanga luenga ngā lue whātas. Whai paanga pe o le theme o le nei vai aso. Whai paanga mana tato au whai whatoanga. Ngā lue whātas. A wae le mawhai matanga luenga whai tōtas. Ia ngā lue whātas ia matato ali whai pule o nuu ma whioanga i le toe ati nai. Toe ati ai tato niu. Ia o le winga lo reference i le 5%. O niu o mātutua o paonga. E tāua la i tonu Pasifika. Toe toe ati ai. I te tonu ai Samoa. E te rana pe siri lai te tua. O le 5%. Ai pe o le average na le Pasifika. E 5%. O le ia ele na au nei fo i tumua i upolu. E malosi fo i moteli salafai. Ai pe au nei upolu e malosi te lele manuai ni. E le tua inga ia sa ia le polokala me mtanga luenga vai te ma tasiva valsful po tasiva yesu. Sa fatino e fe usua inga o liu popo. Mai fafo i Malaysia ma ia ma tato ni umile o Samoa le lai mo wela nai hybrid varieties ia a le vai ia le mtanga luenga ai mese la le quality o swau e sili ma atu tato ni umia Samoa na introduce mai vai te me siaman o nau ta inga mtanga luenga e to le tato Samoa